Good morning all viewers of No Garlic No Onion. أنا اسمي جوزيف رحمي، بس لأنه العربي منه هالقد قوي بدي أحكي بالإنجليزي. So I've been a resident of Granville now for 41 years, and I was born here in Granville, and my whole life has been here in Granville. I'm now married with 4 kids, and I'm the local government councillor here in Granville, and Granville's in my blood, it's in my DNA. When I walk through Granville, my heart opens. It's all I've ever known. And today, I'm very happy to be showcasing Granville to Anthony and the team and showing him the beautiful Lebanese and Middle Eastern culture here in Granville. So my family is from Beit Rahmi, originally from Absharri, but many, many years ago, my great-grandfather moved to a little village near Ihdin called Basluit. My father emigrated here to Australia on Australia Day in 1967. So my father's been here, God rest his soul, for over 50 years. And Granville's all we've ever known. So I'm one of 5 children. And obviously I now raise my 4 young children here in this beautiful suburb. ميلاد عبلة، أنا اللي أسست محل حلويات عبلة سنة 1985، وبعدنا بجرانفيل من وقت ما بلشنا. نحن من أقدم تقريبا محلات الحلو الموجودة هلا بأستراليا، ومسيرتنا طويلة وكتر خير الله يعني ناجحة. أنا من لبنان، أنا من الجنوب، من بلد اسمه جديدة مرجعيون. جيت على أستراليا سنة 1977. كانت بدايتي بالأول بالجامعة، جيت لحتى أعمل مهندس، عملت مهندس، تخرجت بال 84، اشتغلت فترة قصيرة ورجعت بجي على مصلحة الحلو لكون نفسي business وهيك، بعدين رجعت استقريت بمصلحة الحلو وبعدني فيها لحد هلا. في المنطقة بجرانفيل يعني نقلنا من محل لمحل، كبرنا. نحن من المحلات الوحيدة اللي بنعطي Woolworths، بنعطي big supermarket. نحن المحل الوحيد اللي HACCP approved for Australian standard. نحن مشهورين كثير، يعني تقريبا كل اصنافنا مشهوره، بس بالاخص مثلا القشطوات، حلاوه الجبنه، الوربات، الكنافه، الكعك، جنود الست، كيف كل هالاشياء هيدي، كل اصناف القشطه. يمكن نحن من المميزين جدا بحلاوه الجبنه، كيف والعالم تقصدنا على الاشياء كلها، يعني عندنا regular customer been with us و support us من وقت اللي بلشنا لهلا، يعني بعد عندنا customer بيجوا لحد هلا من وقت اللي اسسنا لهلا، كيف. وطبعا نحن مشهورين كثير بالمعمول، خاصة على رمضان وعلى الاضحى وعلى ال Easter، العالم تقصدنا من وين ما كان يصير. So Granville is a little suburb here in Sydney, Australia. It's a very multicultural suburb with approximately 25% Lebanese or Middle Eastern population. Granville's always been the centre of the Lebanese community. I mean, be it Lebanese bread, where we've got Beirut Bakery that's been here for over 40 years, Abla's Pastry, which basically started Lebanese sweets in Australia, and right behind me, Sada Bakery, which has been here for over 40 years. I remember as a little kid coming with my father as a 6-year-old and smelling the beautiful manoush when we spent school holidays with him on the truck as he delivered tiles. So Granville has always been all about Lebanese culture and Middle Eastern culture, and today remains that way. 25% Lebanese and Middle Eastern demographic, and it's just a multicultural melting pot. And people love coming to Granville for the beautiful culture. That's your favorite؟ هيدا أكثر وحدة أنت بتحبها؟ I've had a lot of مناقيش in Sydney. I've spent 41 years trying مناقيش, but for me, it's got that beautiful consistency, that touch of like lemony zest. It's just everything about it's perfect in terms of a منقوشة. صحتين. I'll leave it up to you to decide. حسوا حالكم بلبنان. صرنا 10 سنين هون. نحن من الجنوب لبنان، منطقة اسمها عنقون. وصار لي 30 سنة عم اشتغل بالمصلحة. بيي أول شيء فتح بال 87، sorry nearly 40 سنة، 34 years. وبعدنا عم نشتغل فيها. أول 20 سنة لا ما كانوا يجوا، هلا صاروا عم يجنوا عليها. لا مش بس الأسترالية، الأجانب كلهم، الهنود، ال Chinese، التايلاندية، كلهم عم يجوا ياكلوا، أكثر من اللبنانية صاروا عم ياكلوا. زعتر دقنا صار وقت الجبنة. جو بحبها مع زيتون. بدنا نشوف. اها دايما مزبوط، عجينة سميكة. That's a good one. Wow. Oh my god. زعتر اكلنا، جبنه اكلنا، ترويقه قلعنا، ويلا بنكفي البر. أنا من مزرعة التفاح وجوزي من بسويت، الله يرحمه. Al Jannah Granville was the first outlet actually that started in Australia. So when the gentleman who owns Al Jannah arrived in Australia, he actually opened across the road in a little store. He obviously came from war-torn Lebanon, and without knowing much of the detail about him, he started a little chicken shop across the road. And at the time, I remember it was 1999, we wondered, why would you bring Lebanese food to what we called Little Lebanon? You know, would it work? Would it do well? Fast forward 24 years and God bless him, he's built an empire. There's numerous El Jannah stores. But for me, this will always be the best El Jannah. It's the original, and when you walk in, you'll see why. It's the chicken. يعني هذا محل شفته بالسفره اللي قبلها، مش محل جنه، شفته بالسفره اللي قبلها او اللي قبلها كمان، اللي قبلها اللي قبلها، وعم يكبر وعم يكبر وعم يكبر، صاروا كثير مشهورين، الدجاج لبنانيه بكل فخر. واليوم competition كثير عاليه مع كل ال fast food around the world. So اليوم it's QSR، في محلات عنده drive through، في محلات grab and go، فينا نحطهم in comparison مع ماكدونالدز، مع KFC ومع كل البقيه. وشو هو؟ هو دجاجه هويله تبع الضيعه بلبنان، والشغل صح، مرتب، محمصه مزبوط، charcoal grill، منا marinated بتوم، وهيدي شغله كثير مهمه. فيكم تزيدوا قد ما بدكم انتم، قد ما بدكم، بس بتاكل شقفه الدجاج وبترجع على الشغل ما بتحس حالك ثقيل. فيكم ما تاكلوا خبز. Super juicy, super super juicy, super enjoyable, nicely lemony. Wow، انا حلقت اصابيعي، بحبها بحبها كثير. كثير ناس جربت، كثير ناس قلدت، كثير ناس عملت، مش معقول هالمحل. كميات الساعة 11 الظهر، 11 الصبح، ما تسموها ظهر، الصبح. نطرنا ثلث ساعة تناخذ دجاجة، عجقة، deliveries ما عم بيلحق، اكياس فات، اكياس ظاهرة، والناس جاية تتروق دجاج. Super juicy، super super super. ال flavor، ال marination، I'm big fan. رح تحضروا هذا الفيديو بعد كم سنة، اليوم عندهم يمكن او 15 او 17 فرع، بعد كم سنة ساعتها رح يكون عندهم ميات، رح تقولوا وين بلشوا. Good job. وهول طيبين. شمك شوي، بشم ريحة لبنان. خلي لي ربك تضحك شوي، خلي لي قلبك. أهلا وسهلا فيك. كان عبالي صور الخبز كيف بينعمل، بس قال ما بحبوا حدا يصور شو. فاللي بيلفت النظر هو القارمة بالعربي، ايه هون هون باستراليا القارمة بالعربي من زمان زمان زمان، معروف انه واحد من الاقدم خبزاته طيبين حتى بالعربي هون. بس ورا هول المسكرين ما فيكم تشوفوا شو عم بيصير. Hi Anthony, how are you? Welcome to El Sweetie. We are originally from Lebanon. From my parents own this place, and we are from Sabail in Lebanon. We've had this shop for 18 years and it's a family-owned business, and me, my dad, my husband, my siblings, we've all worked very hard here to accomplish what we have today, and all our customers know that they eat the freshest sweets, they love our company, our services. Yeah, we try to do our best to make everybody happy and to provide us with the beautiful desserts. Our chefs are amazing. They're the ones that play a big role here. If it wasn't for them, we wouldn't know how to make our desserts. We just know how to sell the desserts. طلع اللي بيعمل كنافه جوا من صيدا، ذكرني بايام الجردل اللي نتعلم تحت. انا عم بتمشى شفت الحلويات وشفت ال puff pastry طلعوا كيف flaky من فوق منها ملبدع بعض. بتعقد. الكنافه عم تخلص، رح ناكل هلا. بتعقد. Very flaky, low sweetness, ما بتدبق ما بتلزق، super enjoyable. برافو برافو برافو. شكلها حلو، شكلها كثير حلو. اكلت بقلاوه قبل شوي، حبيته حبيته كثير. شكلها حلو، سميك. تخيلوا قشطه هالقد، pistachio من فوق مبينة مثل معمول مد، بس طرية من فوق، الفرك لاقط على بعضه and it feels good. Wow wow. في هيك شيء طيب باستراليا؟ لا اكيد هون مش استراليا، اكيد هون شايفين لبنان. لا مش معقول. Wait، الفرك عظيم، الفستق روعه، القشطه super good quality، تسخينتها تحميصتها طبختها من تحت ومن فوق روعه، قطر ما بدها، sweetness على القد، Did you feel what I did? It deserves a high five, I think. نعم. في دوق شوكولا. دوق خليك. هيدي انا وياك. شكلها بيشهي. Oh my god. Oh my god. انا مش اكل شيء قبل هيك ابدا. هيدا مش نوتيلا، هيدا Belgian chocolate. قشطة عظيمة مش ريكوتا. الفرك روعة، بيفرط على القد بلا ما يبرغل ولا يكسر. يا جماعة highlight of the last 2 weeks. And of the morning. Tuesday. Highlight of our morning. He's politically correct. حلفت انه خلص خلص سكر الصبح خلص، بس عم يجوا وحده ورا الثانيه وحلوين كثير. ان كانت هيدي يلي هي مفروكه شكلها مثل الدعوقيه، ان كان حلاوة الجبن يلي رقيقه، وان كان حلاوة الرز يلي ما كثير ناس بتعرف فيها، انا بسميها the Lebanese mochi. حلاوة الرز مع pistachio all the way طرابلس، يلي ال updated version تبعها اسمها حلاوة الشميسه. اوف، ما بعرف مين بلشها قبل، نحن او اليابانية. I'm not sure. Good morning, Usama Samad من شمال من الضنية. Came back in 1996 وبلشنا الهوا شبر هون بجرانفو. Originally back from Lebanon, the name very famous. بلشنا 2011 in Granville here, and we're still going to 2023, and inshallah we'll be going for a long time. الناس كثير بيتساءلوا شو سبب نجاح الهوا chicken. الهوا chicken always had that in mind. We don't want to be the biggest, we want to be the better. So in terms to be the better, you have to really maintain the consistency, tasting, and make sure really it's a precise, always the same taste. It's not really hit and run, one day you get it, one day you don't get it. So this is really the secret to our recipe, is really what I want to be the bigger, I want to be the best. الدجاج is a big thing بسيدني، شغله كبيرة، وخاصة صعب بيكونوا العرب موجودين، فعم تشوفوا محلات الدجاج اللي عم عليهم هون وهون وهون بالحلقة الاولى والثانية والثالثة، and then وصلنا على محل اسمه الهوا. هو الاسم inspired من لبنان بس ما بيقرب تبع لبنان. استحليت ساندويتش، قلت له بتعمل لي ساندويتش دجاج مسحب على ذوقك، وهيك صار. خبزه وحده محمصه على الجريل، سوبر طرية، كبيس، شوية بطاطا، دجاج، طلبت فيها ميكسة مايونيز تعطيها هال juiciness and coleslaw. So comforting. لا. Thank you. You better throw that roll. دجاجات طيبين، طرايا، مش ناشفين. Nostalgic emotional sandwich، خفيفة نظيفة. Grab and go. فيها ال pickle اللي بتعطيها الحموضة على القد، شوية هالقرشة تبع الكولسلو. This is a must try. بندوق الدجاجات؟ الدجاجة مثل ما شايفين كثير مهمة، كثير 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 مهمة. طرية، روعة، لمعة عظيم، فيها حموضة حلوة كثير كثير. ما بعرف إذا أستراليا مشهورة باللحمة بس والدجاج مش اخذ حقه، أو هي كمان مشهورة بالدجاج. الدجاجات عظيمين وين ما عم بروح. هون مزبوطة، مش ناشفة، مش منشفة على بعضها، super well خلينا نقول marinated او مدهونه من فوق، في عندكم حموضه مثل حامض كثير طيب، charcoal grilled، بتحسوا بتشموا ريحه الشوي من برا، light crispiness. That's a good one. Recommended. Love it. So we finished with Granville, and although people call me Mr. Granville, another suburb that's very close to my heart and falls within our local council area is Guildford. I have many childhood memories here of Guildford because my late uncle lived here and we used to spend a lot of weekends in Guildford. I'm bringing Anthony today to Guildford Road, which is again another epicenter for a lot of Lebanese, Lebanese from all over Lebanon. And it's got, again, a representation of sweet shops, cafes, restaurants, all Lebanese. But today in particular, we're going to Yum Yum Bakery and we're going to try some of their Lebanese food that's mixed with Mexican fusion, and it's just a great menu, so come along. Yum Yum. استقبلنا جيريمي ونزلت هالطاوله. انا جاي اجرب شغله وحده. اول شيء اللي بيلفت النظر، بتطلعوا على المنيو ورانا بتشوفوه trendy، upscale، لبنه، بروسكتا، شاورما، تاكو. مزبوط عم بيحكي لبناني، مزبوط في كل ال flavors اللبنانية اللي شايفينهم هون على الطاولة، بس مع هيك ال touch بيقدر يفهمه كل العالم او الاجنبي او الاسترالي. وبعد في oh my God، اورما مع بيض، زعتر and honey on the side. هلا بنشوف بالاخر شو هن. الصينية الترويقة العظيمة، خبز طازة. بس أنا جيت كرمال هول، أنا جيت كرمال هول، رح نترك كل الباقي على جنب for now. Individual portion شاورما تاكو مع كل الخضرة اللي احنا معودين عليها، التراتور بالكعب، فينا نزيد له نكزة من فوق إذا بدنا. And let's try it. اوف، That's a very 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 good one. Man, that's a very good one. اللحمة روعة، التاكو من برا beautiful beautiful beautiful. Individual bites، catch اثنين ثلاثة، nice حموضة، acidity، balance، بهارات. Oh, this is recommended. شكلها حلو، وقفتها حلوة، خضرتها حلوة، طعمتها طيبة. كثير انبسطت انا جيت، كثير انبسطت انا وقفت. هو كافيه slash bakery restaurant كلهم مع بعضهم، فول الناس فوق بعضها دائما. ونحن بقرية الجمعة طاولات خشب، موسيقى يو يو امريكانية شوي، and then you enjoy a nice Lebanese upscale revisited modern touch. بلا ما ندق بالاساس. And then comes the big surprise، منقوشة أنطوني موجودة هون، the Lebanese calzone duplex، جبنة زعتر، جبنتها تطلعوا من جوا. Good job, very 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 good job. موتزاريلا، حلوم وفتة مع بعضهم. فيكم تنقوا، فيكم تاخدوها مع حامضة وتاكلوها savory مالحة، وفيكم تاخدوها مع عسل وتاكلوها sweet. كيف بتحبوها؟ بتحبوها كنافة style او بتحبوها مع حامض style؟ خلينا ندوق هيدي. Very light, very flaky. روعة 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 روعة، super flaky، super light، خفيفة، full of flavor، ملوحة جوا، sweetness برا، الزعتر اللي بقلى كثير وحتى مع العسل يلي مركبها فهمان اكل يلي مركبها. Wow, this is good. This is a very very enjoyable stop. عن جد اليوم متفاجئ، متفاجئ بكل شيء، متفاجئ بالعجينة، متفاجئ بالتاكو، متفاجئ بهيدي. Bravo, bravo, a million. This is a very nice approach to making Lebanese cuisine modern and enjoyable and classy. Two thumbs up. Joe, thanks. Thank you على النهار العظيم. أنا أول أكلت أكل طيب، تفاجأت، انبسطت، وما كان فيني أبرم هالمنطقة كلها سوا أكثر من هيك. فأنا بشكرك كثير، وإن شاء الله ما رح تكون آخر مرة. قبل رح نستبق الأمور لكل الناس اللي رح يتلفنوا لك بكرة ويقولوا لك هي ما جبتوا لعنا وما جبتوا لعنا، بنقول لهم ما لحقنا أكثر من هيك، بس إن الله راد ما رح تكون آخر مرة. My absolute pleasure بالإنجليزي، وأهلا وسهلا باللبناني. God bless you. Thank you. Thank you for coming. Bye bye. نعمل مناقيش، بنعمل طلومي، بنعمل خبز، شو بدك بنعمل. اسمي سنيورة، أنا من صغار تغرين من الشمال، وإلي 25 سنة بأستراليا، وعندي بلشت أكيد عم بشتغل عند حدا، اشتغلت شي 10 سنين تقريبا، وبعدين فتحت لإلي محل، فتحت برايدون، أخذت محل هونيك اشتغلت سنتين، وبعدين أخذت محل ببروسبكت، كمان فرن بعده عندي اسمه Uncle Sid Oven، وهلا فتحنا هون من شي 5 شهور 6 شهور، ونشكر الله الحمد لله ماشيين family business مع الاولاد، الصبايا بيساعدوني والاولاد بيساعدوني، نشكر الله وماشي الحال. نحن العجينة عندنا ما بعرف كثير ناس نشكر الله بيشكروا فيها لانه كثير طيبة، بتضل طرية، يعني بتكون محمصه و still بتضل طرية، بياخذوها على البيت بتضل يومين 3 ايام بتضل طرية، يعني بناخذ very good compliment ونشكر الله. لو ما هيك منا ماشيين، ولو ما هيك ما عندنا good customers، وعلى طول انه نشكر الله بالتقدم، يعني بتضل soft العجينة عندنا الزعتر اكثر شيء. وهلا بلشنا بالصاج جديد له، هلا بلشنا لنا شي جمعه بنجرب testing، واليوم كان اول يوم شغل فول يعني، وكمان بدنا نعمل حمص وفول يعني وخبز كل شيء على الصاج. عم تحكي لغة الضيعة. زعترات ريحتهم بتعقد، عجينة، الطريقة اللي عم بقدر العب فيها. Oh my God، واضحة. صاج الضيعة ولا راح ولا اجى، مع شوية شنكليش، بندورة، لبنة إذا بدكم. Real flavor of home. قصة كبيرة هيدي. قليل ما انبسط بعجينة بأستراليا، بتضلها طرية، ما بتعلق، خميرتها مرتاحة. That's spot on. ومع هاي دايما طلعوا كيف بتاخذوا منقوشة، بتخزقوها مثل الخبزة. اسبقيني لاحقك بالشنكليشات اللي فيهم حموضة، اللي فيهم حر شوي. Best mix. انتوني بدي خبرك خبرية، وخبرية حقيقية وواقعة من جمعتين، يعني 3 جمع. عندي اختي الله يرحمها عمرها كان شي 70 وهلا توفت، ووقتها هي ماتت انا بعرف انه حضرتك اسمك انتوني وبعرف انه garlic no onion، بس ما بعرف شو ال family. So كل شوي يقولوا لها هي تيتا ما بقى في انتوني رحايل، يا تيتا ما في انتوني رحايل. So انا قلت انه مين هذا انتوني؟ ويقول لها ما بقى في هالهيبه، ما في انتوني رحايل. بعدين انا سالت قلت لهم مين هو انتوني رحايل عم تسالوا تقولوا عليه مين كانت تحبه؟ قال لها انه كان كل الوقت نحط لها انتوني رحايل ويبكوا ويبكوا انه تيتا ما بقى تشوف انتوني رحايل، لانه يمكن اكيد اكيد كانوا هني انه على طول حضرتك تكون كانت عم تتفرج عليك. عن جد كان شيء بيزعل. صار وقت المنقوشة، وسمعت عن فرن من فتحة الباب حسيت النفس، حسيت الضيعة، حسيت المحبة. ست وثلاث اولاد بناتها عندهم، كمان ست كبيرة بالعمر بتساعدهم، بيعملوا صاج وبيعملوا فرن وعم يشتغلوا صح. زيت زيتون من لبنان، زعترات من لبنان، عجينة. اف I enjoyed it. حتى لو هلا بعد الظهر وبشتري وياها، اكلت الزعتر بحب بشكل مثل كانه الساعة 7 الصبح. وكثير قليل تلاقوا هالمنقوشة مش مهم تكون طيبة، بندق بالقلب. هون باستراليا هيدي المنقوشة بتدق بالقلب. وين بدي بلش؟ يعني ببلش هون، ببلش هون، ببلش هون، ركبة الطاولة كلها سوا. خلينا نجرب أول شغلة اللحمة. طلعوا قديش كريمة. عصرة حامض حرزانة عصاج. It's so good. Super juicy, enjoyable. لحم عجين. انتبهتوا قديش بتحط؟ انتبهتوا الكرم؟ Very good one. هيدا الصاج. الفرن. And again عجينة عظيمة. فرن على الغاز عم تسمعوا صوته. عجينة حتى لو رقيقة بعدها طرية. Good one. بيعملوا mini bouchée، ان كان شنكليش، ان كان جبنة، ان كان بانق. Good job. Good job. حبيتهم حبيتهم، حبيت نفسهم، حبيت اخبارهم، حبيت قصصهم. قعدنا تسلينا، ضحكنا، حكينا، واخذت معي شيء على الطريق هول بعد ما دقتهم. بعد ما فرجيتكم الكعكه، بعد ما فرجيتكم السبانخ، سبانخ organic مزروعين عندهم بال farm. عجينتهم رائعة، نوع النفس، juiciness and this كعكه طلعوا خميرتها، طلعوا ال air bubbles اللي بقلبها. وين شفتوا كعكه هيك؟ قد ايه صار لكم ما شفتوا كعكه هيك؟ تنفتح، بنحط فيها جبنه، سمسم تحت فوق كتير. Oh my God، شو هالمخديه هاي؟ Spot on. تعالوا منقوش الصاج، تعالوا للقعده، تعالوا للاخبار، تعالوا لهاي هاي، خدوها على البيت، حطوها بالساب، toaster، cheese. Oh my God، شو هاي؟ Wow, that's a discovery. Oh my God. نحن كل يوم بدنا شو؟ منقوش. Check. وشي تاني؟ Acai. Exactly. ف next stop is صعيبو. Hello, my name is Lily Saman. We are from Imad in Lebanon. I'm born in Sydney and we started Sobo nearly 9 years ago. It's a very healthy smoothie bowl concept made using lots and lots of natural ingredients and organic superfoods. The menu is just a combination of blended fruits. We try and focus on health more than anything else. We cater for people that have allergies, intolerances, mothers who want alternative treats for their children, and it's just full of flavour and colour, vitamins. It's just amazing. Our acai is 100% organic from Brazil. We source our own organic peanut butter, peanuts actually, and we make our own peanut butter from scratch, exclusive to us. So there's nothing added to it, no preservatives, no additives, nothing like that. We make our own vegan, clean, sugar-free Australian-made granola as well. And a lot of the superfoods that you can see are organic. حبيت اول شيء لما نبلش ال consistency، حبيت انه ما بتحسوا حالكم عم تاكلوا بوظه. الاسايي ما بينحط مثل ما هو، الاسايي بده blend، بده ترخايه، في ما هو حموضه كثير قوية، بده نكزه sweetness مش يعني سكر، فيكم تحطوا له honey، فيكم تحطوا له almond milk، في ناس بتحطوا له sugar cane and so on. اول شيء من وقفته texture عظيم مثل ال soft serve، بس ما فيه قرشه الثلج او ال frozen water بقلب ال fruit. Very enjoyable mix، خفيف، ما في طعمة سكر، ما في طعمة حلاوة ابدا. And it comes مع ال peanut butter يلي كمان خفيف وكمان منعم وما بيلزق على سقف الحلق، والفواكه اللي بدكم اياها. Exceptional. It's actually natural, feels natural, tastes natural, and I love the texture. 1. نرجع لجوا. We have some lychee, raspberry, banana blended with a splash of maywarid. Love it. So this is a Blue Magic smoothie bowl, and it has coconut, pineapple, banana, and blue spirulina, which is a blue algae. and it has so much benefits, and it also makes the color blue. This is our green tonic blend. It's got banana, spinach, pineapple, kale, green spirulina, and there's a piece of lemon in there for freshness. Australian mango and nothing else. Blue Magic, Pink Pitaya, Mango Weiss. فهمانين شغلتهم كتير كتير كتير. اول شيء الالوان مبينين كلهم natural، الفكرة كيف عم بحطوا الفواكه فوق بعضهم مش معقول. انتم قاعدين وانتم عم بتشوفون عم بيشتغلوا بتحسوا okay عبالي اجي كل يوم هون، يا ريت في منه حد الاوتيل عندي. And then colors ما كتير سامعين فيهم، ما كتير شايفينهم، بس كلهم natural. ان كان سبيرولينا اللي هي algae من البحر، soft like soft serve. ان كان الصفرة هون يلي هي very naturally mango. And it's delicious مع مكاداميا، مع delicious dragon fruit. It's outstanding. وإن كان ال green spirulina حلو. قاعد نص المول، ناس جايين، لبنانية رايحين، لبنانية جايين، بعقده بعقده. And then there is more. رح ارجع اخذ acai، رح اخذ وحده معي على الطريق. شغل مزبوط، شغل صح، ما في تفلسف، as is، فواكه بقلب bowl. And then comes one more. طلع شو حلو. هون عنا lychee، مزهر، رمان، definitely pistachio flavors of home. Oh my god. Oh my god. Wow. Wow. ريحة المزهر. Oh my god, the texture. اوف، مثل القشطلية، مثل المهلبية. Great job. Over here we have a lemon and turmeric slice, a berry slice and a Snickers slice. These are all raw. They're dairy free, gluten free and refined sugar free, sweetened with natural ingredients like activated cashews and almonds, dates, agave, coconut sugar and things like that. Lily has some really exciting news today, especially because Anthony's here. After 8 years of hard work and getting all our systems into place and being very organized, and one of Sydney's most reputable and most popular smoothie bowl stores, we are now going to start our franchising. If you're interested, if you love what you see, give us a call. Find us on Instagram, Google, or contact Lily directly. Come and see us in the shop. G'day, I'm George Bassamra. I'm here as the Vice President of the Australian Arab Business Council. So what I usually do, my day-to-day is quite mixed, but essentially it's all about communication and trying to deliver things to people that cannot find it in reach. So I've established Syncorp, Syncorp Consulting, and we've been a member of the Australian Arab Business Council for almost 7 years now. And the last 5 years as a board member. The Australian Arab Business Council, we bring together a lot of community leaders, those who have a very similar mindset, and looking at ways how we can build a relationship together, and to also bring in an education piece as well. So it's not just getting together, having a drink, having a laugh. It's also about how do we grow together? What information do our members need each month? So we do a dinner every month, and we try to address the concerns that they have. To become a member, you have to make an application, and then the board will accept or reject the application. The majority of cases we do, you know, accept most of the membership comes through, but we try to make sure that there's a bit of integrity amongst our group because we're so intimate. We meet once every month. We meet almost 10 times a year. So that's why we need to make sure that we keep the group closely knit. My name is Reem Burrows and I'm Palestinian. I was born in Haifa and immigrated to Australia roughly around 40 years ago with my family. I am on the board of the AABC, and the reason why I joined the ABC in the first place because it really connects the whole community together. I love business, I love everything that's commerce, and this is a beautiful community to be part of and to network with. I happen to also be presenting tonight because of the situation, this unfortunate circumstances in the old country back home in Palestine. I'm talking about grief and how to really overcome the grief and still manage your business as well as support the community back home. إذا بخبركم قديش عندي events هالجمعة، ايش مش هالشهر event، في events on average اثنين بالجمعة، و events كثير مهمين بيجمعونا كلنا مع بعضنا، بيجمعوا العرب واللبنانية مع بعضهم، وبكل واحد رح نتعلم شيء جديد ورح نتعرف على ناس جديد تنكون دائما واكثر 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 مجموعين. اليوم Arab Council. Hi, I'm Jahan Haddad. I've been in the events for many years now. I'm part of Villa Blanca here at Bankstown for nearly 7. We do, you know, occasions, all occasions, weddings, engagements, corporate dinners. You know, it's a really happy place to be, and we absolutely love creating these memories for people and being a part of and providing a service to our community. A lot of our clientele is, you know, the Lebanese community. Of course, we're in Bankstown, and we're very proud of that. So I'm happy, of course, to take any party that comes our way. Today is, I guess, one of the more important topics that we're addressing, particularly at an important time as well. This is something that we'd like to reflect on as well as we prepare ourselves through the evening. And one of the important bits as well, I mean, it's very hard to escape what's been happening in the news. And so we see ourselves as playing a role to support each other, support the community. This is not really a moment to celebrate, and this is a time when we must reflect on what has happened and to think about those who are suffering and have suffered greatly in the past. And for this, I kindly ask if we just give a quick moment of silence just to reflect on what has been. So if we please put our thoughts down and heads down as well around this small reflection. It's always a pleasure to see you here. As you know, last week we cancelled the meeting. We were meeting in Saleh, we had a family dinner just because of the situation in our dear Gaza. Tonight we meet, we have to continue, we meet, but the topic is very relevant. I take this opportunity to really share, to give her my thoughts and prayers to the people of Gaza, how much they're suffering, the pain, because only they have God to help them, because no one else seems to either see or do something about it, or they chose not to help, or they're too afraid to help. But whatever it is, I think, you know, all we can do is pray for these people. So, on to Reem Burrows. So Reem Burrows is a board member of the Australian Arab Business Council. For over 20 years, Reem has worked in the pharmaceutical industry as a senior in senior leadership roles, leading and developing effective teams and individuals across the areas of sales, marketing, training, before launching her own business called Reem Consulting. Reem's authenticity as a leader and her business acumen, development mindset for developing strategies, and her dedication to achieving results has set the foundation for her to work with individuals, teams, as well as small and large corporations and help them realise their full potential and give them greater access. And so she's a highly sought after business coach, cultivating principles and strategies, fundamentals of winning, of creating a winning mindset or mentorship for individuals and teams. And we're so proud to have her with us and amongst us and joining us on the stage. I give you Reem Burrows. Welcome.